to the rhythm. Start your day right, bringing you the stories and the songs you like. From the morning sunshine to the evening glow, we're always by your side everywhere you go. Good vibes, good music all day long, keeping you smiling, keeping you strong. B107.9 FM, the beat of the city. Once again, music and information. Your favorite destination. B107.9 FM. Tune in and sing along, my friend. Your music, your information. Your number one station. The latest updates, the hottest new hits, fun conversations and unforgettable moments. Every day we're here making memories with you. The station you can count on, trusted through and through. Feel the energy, feel the connection, music and infotainment in every direction. B107.9 FM, the beat of the city. Once again, music and information. Your favorite destination. B107.9 FM. Tune in and sing along, my friend. Your music, your information. Your number one station. B107.9 FM. Your music, your information, your station. Broadcasting live from Tacloban City, Philippines. This is 107.9 FM. Right mix of music and infotainment. Tacloban City's B107.9. An aton oras, 46 minutos na an nakalabay han alas 5. Bueno, maupay nga takna ha aton ngatanan, mga kaboses. Ada kay ini na la kita magkakaurusa dida hini nga aton programa, Kaboses Leyte, Boses han Katawhan. An iyo gihapon igkakausa yana nga kulop, an iyo kuya, Bob Abellanosa, yours in public service, nga magpapadangat han aton mga himangrawon nga mga notisya, lakip na ini dinhi an aton liwat mga may panhuhunahunaon ta nurunian. Kabahin ini nga nakakaapekto gud ini nga bagay dinhi ha aton dapit, labi na ha Region 8. Nurunian ito, hiton aton panhuhunahunaon. Okay, an iyo kuya Bob Abellanosa, dinhi hini nga aton programa, Kaboses Leyte, Boses han Katawhan. Iyo ini nababatian dinhi ha B107.9 Kaboses Radio. Ag ada gihapon ini ha Facebook ngan ha YouTube, ipinaagi ha B107.9. An pareho ini nga duha, ada hiton page B107.9. Ngan sugad man, nababatian gihapon kami niyo ngan nakikita ha Kaboses TV Leyte. Pati na gihapon an iyo paghibati ha amon. Ipinaagi ha live streaming ha B107.9 FM Tacloban at .weebly.com. Ayan, ha. Amo ito it aton live streaming site. B107.9tacloban.weebly.com. Alright. Ngan kun may-ada niyo mga, siring pa, mga Radio Garden app. Okay. Mababatian gihapon kami niyo. Ipinaagi dida hiton Radio Garden app niyo, i-search la B107.9 Tacloban City. Alright. Ngan simulcast gihapon ini ipinagi ha Dream Radio 99.9. Salit maupay nga kulop, mayong hapon sa tibuok Region 8. Ag ha bug-os nga kalibutan, ha bug-os nga Pilipinas, nga naabot hiton aton internet, ha? Hinaot unta nga makusog. Kay siring pa man, damo sa nareklamo hini nga aton internet. Iton baraydan kuno, iton bill, purbida hin kakusog iton signal pag-abot nga hiton bill. Pero an internet mismo, tingan kuno, haros naabot ha ira. Ano ba yan? Pero sige la, ha? Uy, tama na it pagtinawa. May kahabut-ukan, pastilan, ha? Alright. Ngadi kita hiton aton mga balita nga aton himangrawon yana nga adlaw. Agi daw. Ambot ha, ano ini, ha? Adi yana, kakulop, ada kay an Bureau of Internal Revenue, iginbalik na nira an tinatawag nga excise tax dida hiton LPG ngan han mga kerosene. Ha? Ada kay, kun aton manumduman, iginpatuman ini han BIR an nasabi nga suspension anay han excise tax dida hini nga petroleum gas o kun LPG ngan aton kerosene, ada matapos la ini tanggalon anay, temporarily suspended han gobyerno kay tungod ini han samok, ha? Hadin an resulta ini nga paghitaas man gud han presyo tungod han tensyon didto ha Middle East. So, nagin epektibo an pagbalik hini na naman nga excise tax tikang kakulop, kasunod la han mga paghamubo han presyo han krudo ha pandaigdig nga merkado. Ada, sumala han DOE o Department of Energy, an average daw nga presyo yana han Dubai crude oil tikang haton Hunyo 1 ngada haton Hunyo 30, ada kay inmabot man la ini hin 75 o 79 dollars and 45 cents an kada baril, ha? Mas ubos ini han igintakda nga 80 dollars nga threshold nga nakasaad ha balaod. So, tungod hini, ada kay siring pa man, automatic liwat nga naibalik aton excise tax nga adi na liwat, buhis, excise tax, 3 pesos kada kilo para aton LPG. Ngan 5 pesos naman para han kada litro liwat han kerosene. Ada kay siring pa man, an ini ginsuspender ini hadin Abril. Kay para maibanan anay an epekto han paghitaas liwat hini nga presyo tungod han tensyon didto ha butnga sinarangan, Middle East. Og yana daw nga nag-ubos na an presyo han langis sa world market, ada kay ipapatuman na liwat an regular nga collection han excise tax. Ba, ha? Baga ano daw la it itatabo hini, kay baga iton aton naibabaroan hini, baga padayon iton samok didto ha Middle East. Waray na liwat magkandatuhay. Pastilan, ano ba ini? Hinaot unta nga maangin buwas han buwas, pagpukrat na liwat, dako na liwat ini baga hitasan hinin aton presyo hiton lana. Eh, siyempre, ato man la gihapon ini hini nga lugar nga ginkakasaramukan. Pastilan. Ambot na la, hinaot unta nga baga matutuhay na gad la unta ini, baga pagsarabutan na la ini nira nga baga kasamok didto ha Middle East, ha Iran. Butnga hiton Iran ngan hiton Arimika. Arimika. Hiton Amerika, ha? Alright. So, yana baga aton naibaroan, baga tikang kakulop, baga nakita kita mga balita adto, waray na liwat magkandatuhay, baga hi, siring pa ni Presidente Trump, nga inin Iran kuno, baga hin, ambot, ha, baga gin-aalegar nga scam kuno ini hira. Laga daw. Duroy la ini katuhay, ha? Agoy, pastilan. Ano ba't maupay ini? Maman dinhi ha aton dapit, puro impeachment, impeachment, impeachment. An waray lugar mga natatahoban yana, an mga angay unta mga tuhayon, ha? Aton dako, pinakadako nga eskandalo nga mga nahitabo dinhi ha aton nasod Philippines. Ini nga pagtaga mga flood control projects. Mga natatahoban ini yana nga isyu, ini nga mga dagko nga korupsyon na. Di ba, nasiring, di kuno iton flood control. Kay ano man ito? Kuya Bob, kuan ito, fund control. Tingko lagi ka man liwat, ha? Ano, kay kukontrolar it pondo. Sila na. Anyway, maiba naman kita hin mga balita. An Bagyo Inday, ala, it natatabo pa naman yana dida Senado, ada liwat iton Bagyo Inday Sara. Adi liwat iton aton bagyo yana nga mga sinmulod nga hiton area of responsibility. Ugaring mga ato la ini mga hito, iton mga naliligid la ini, ano, ha? Ada kay ini nga Bagyo Inday ngan hiton habagat padayon nga nakakaapektar dinhi yana dinhi ha aton nasod. Ada kay padayon nga nakakaapekto han dako nga bahin han Pilipinas ini nga Bagyo Inday. Upod na ini dinhi an mga habagat nga nagdadara hin padayon nga pag-uran-uran ngan makusog nga hangin dida han magkalain-lain nga dapit dinhi ha aton nasod. Sumala ini han Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, o kon mas kilala ha ngaran nga PAGASA. Base hadton weather bulletin nira, namataan an sentro han Bagyo Inday dida may 940 kilometros sinirangan han amihan nga Luzon. May-ada liwat ini kakusgon nga hangin, makusog-kusog budoy ka la, ha? Nga 175 kilometro por ora nga pagbugso ug siring pa gustiness, ha? Nga naabot hin 215. Ala, ka daw ito, ha? 215 kilometers per hour. Wow. Samtang nagios ini tipakadto ha kasadpan, amihanan kasadpan, ha? Ginlalaoman nga padayon nga mauran ngan pag-aabaton og makusog nga hangin didto ha may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, Aurora, ngan Catanduanes. So, an gawas hini nagpapahimatngon an PAGASA hin posible nga pagbaha na naman. Agi daw, basta pa naman nabaha dat mga lugar, nangungulbo an mga buhaya. Lagad ini, na? So, nagpahimatngon iton PAGASA bahin imposible naman nga pagbabaha ngan pagparik hin mga katunaan tungod hini nga padayon nga makusog nga pag-inuran. Ada kay it naparik hini diri katunaan kuno. It naparik hini adton mga flood control. Ay, nako. Ha Eastern Visayas ngan ha iba pa nga bahin han Bicol Region, ginlalauman gihapon an waray hunong nga mga pag-inuran ba daw, pastilan. Nga usahay ngani ini makusog. Samtang tungod han habagat, ada kay magigin madag-om pirmi iton kalangitan, ngan pwede ini magresulta hin pag-inuran ngan hin mga thunderstorms, labi na dida ha may Mimaropa, ha Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, ha BARMM, Lanao del Norte, Sultan Kudarat, Sarangani ngan South Cotabato. Didto naman ha Metro Manila, ngan ha nahabilin nga bahin han Luzon, ada kay posible gihapon ini nga panalagsa nga pag-uran ngan durudalugdog. Labi na hiton pagkakagab-i na. Nag-aaghat an PAGASA han publiko nga padayon ini mga magbabinantayon. Mag-monitor hira hiton mga weather advisories ngan mag-andam kontra hin posible nga mga pagbaha ngan hin landslide. An aton oras, mga kaboses, mga kapatid, en punto alas 6, ada kay mabalik hi Kuya Bob para hin iba pa nga mga notisya kataliwan hini nga mga patalastas. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Swabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Tara na, pasyada ha Agaron. Marasa nga food trip, didi kita pangaon. Yana ka permi. Pasyada na didi para mo matilawan. Gumod pati imo kasangkayan. Mga snack a la carte, pati gihap unli rice. Matitilawan na eksakto nga price. Ha karasa nga katimplahan nira unli sabaw. Sulit na budget, ikay mapapa-wow. Ha ira mga gimmick na patok na patok. Labi na kon ma-try mo an ira putok batok. Tara na, pasyada ha Agaron. Barato nga pagkaon, malaom-laom. Yana ka permi. Tara na. Food tripan nga barato, sulit ngan ganado. Tara ha Agaron. Unli rice, unli sabaw, unli gravy for as low as 55 pesos only. Open daily. Located at P. Burgos Street, Tacloban City, with branches in Tacloban City and towns in Leyte. For more info, check their official Facebook page, Agaron. Ha Agaron, ganado ka pirmi. San Mig Light, so bright with my friends. Show off my light in the club or in the sun. San Mig Light, let's have fun. Da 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 da. Show your light, your San Mig Light, anytime, anywhere. Light dito, light doon. San Mig Light. Show your light, kaano light, light less worries kasi low calorie. Light dito, light doon. San Mig Light. I keep coming back to the light life. Get into the light life, San Mig Light. Drink responsibly. Maayong adlaw, mga suki natong tigpaminaw. Kauban nato karon si Tatay Antonio. Tay, unsa man ang epekto sa diabetes sa imong panan-aw? Pirmi lang lubog akong mata. Murag pirmi pod ko nagtan-aw sa adlaw. Taas gid kaayo akong sugar level. Usahay moabot gid 320. Ug unsa pong solusyon ang imong nadiskubrihan? Naay galang nga ni-suggest sa ako og iBerry. Tungod kay natural ang mga sangkap niini, gisunayan nako. Ug tuod, mao ni ang pinakanindot nga desisyon nga akong nahimo. Karon, wala na ang pagkalubog sa mata ug makabasa o makatan-aw nako og TV nga dili na maglisod. Kung usa ka ka diabetic ug makasinati og problema sa mata, highly recommended nako ang iBerry. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Itong pasalubong ng bayan, iba't ibang pagpipilian. Hinihintay ng buong pamilya, ang paborito ng buong bansa. Basta't uwian na, huwag kalimutan na mag-Dunkin', Dunkin' Buy. Pagkauwian na, siguraduhin na Dunkin' ang dala. Dunkin', Dunkin', Dunkin'. Dunkin', Dunkin'. Pasalubong ng bayan. May gumagapang? May lumilipad? Hoy! Stop right there! Stop right there! Kung sawa ka na sa lamok, langgam, ipis, anay, at daga na feeling nila bahay nila yan, say goodbye to pests! Dahil nandyan ang CTX Pest Control Services. Kami ang bahala sa mosquitoes, ants, cockroaches, termites, rodents. Professional, maingat, effective. Hindi basta spray. Solution talaga. Huwag hayaang ang pests ang maghari sa bahay o negosyo mo. Take control now at gawing pest-free ang space mo. Tumawag na sa 0970 061 2276 para sa inquiries. Matatagpuan sa Barangay 96, Calanipawan, Tacloban City. CityX Pest Control Services, your trusted pest control partner. Tumawag na sa 0970 061 2276 para sa inquiries. Ako si Nina Ortiz, taga Davao. Sa una, lisod kaayo akong kahimtang, pirmi ko kapoy, wala ko'y gana mukaon. Ang akong tiil pirmi hubag, ug akong ihi murag naay bula. Sakit pud pirmi akong likod, ug nahadlok ko basing kidney na diay. Maayo gani kay gisalayan ako ang Kidney Care. Human sa pipila ka bulan, napag-inom, hinay-hinay nibalik akong kusog. Nawala ang hubag sa akong tiil, ug mas maayo na pud akong pamati. Ayaw hulata nga mugrabe pa ang problema sa imong kidney. Sulay ang Kidney Care. Makatabang sa pag-atiman sa imong kidney ug sa imong panglawas. Available na sa Mercury ug mga suking botika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat Walk it out, Chinese delight. Every single day feels so right. From the heart straight to your soul. This is where the good times roll. Enjoy breakfast daily from 7:30 to 9:30 a.m., plus dim sum promo every day from 2 to 5 p.m. They also offer catering, food packages, and even panto or customized dishes, including Filipino favorites made just the way you want them. Wok Eat Out Chinese Restaurant is at Gaisano Capital Real Mall, Real Street, Tacloban City, in front of the Santo Niño Shrine. Contact 0968-898-8472. Open daily from 7:30 a.m. to 9 p.m. Kuya Kim po, para sa pinakamamahal naming hog raisers na patuloy na lumalaban sa hirap o ginhawa man, ito ang pinakatulong namin sa inyo. Ang dating Pigrolac, pinaka-Pigrolac na. May Pigro lamang nutrition, pinaghusay ng world-class experts. From Mama Pro, pinaka-productive ang inahin. To Early Wean, pinakamagandang simula para sa mga biik. To Pigrolac, pinakamatimbang versus previous formulations. Mula inahin hanggang bentahin, Pigro lamang ka sa pinaka-Pigrolac versus previous formulations. Mula sa Pigrolac Hog Feeds. Available ha mga branches hit Pacifica Agrivet Supplies ngan ha iba pa nga mga poultry and agrivet supplies dinhi ha Leyte. Mga kuya ug mga ate, an edukasyon amo an susi han maupay nga kabubuwason. Ayaw tuguti nga may-ada bata nga diri makakaeskwela. Suportahi an libre nga edukasyon ngan buligi an mga estudyante. Ha kada bata nga nakakaeskwela, may paglaom ini para hin mas maupay nga kinabuhi. Ini an iyo kuya, Bob Abellanosa, yours in public service, nga kaupod niyo ha pagpauswag han Tacloban. Okay, an aton oras, mga kapatid, mga kaboses. May-ada na kita, uy, 6 minutos na an nakalabay han alas 6. Bueno, maiba naman kita hin istorya nga di naman kita hini yana nga baga nagpapadayon yana nga impeachment. Impeachment ni VP Sara. Ada kay siring pa, dida ini han kabahin han pagdepensa han tinatawag nga Article 4 han impeachment. Ada kay nagpadayon an depensa ni Vice President Sara Duterte ha ikatulo nga adlaw han impeachment trial ha Senado, ipinaagi hin pagdepensa han Article 4 han Articles of Impeachment nga may-ada ini paghisumpay ngada hadton kontrobersyal nga mga iginpamahayag daw ni Sara han Nobyembre 2024. Iginduduon han defense panel nga an mga pulong ni Duterte ada kay diri gad ini masisiring nga other high crimes nga usa ini han mga basihan hini nga impeachment ha ilarom hiton aton konstitusyon. Dida han cross-examination kan NBI Investigation Senior Agent John Mark Kalilong, ada kay ginkwestiyon han depensa kon may-ada ba hiya igo nga ebidensya nga nagpapamatuod nga may aktuwal nga plano o pagkuha hin usa nga hitman agod patayon hi PBBM, an First Lady Liza Araneta Marcos ngan hadton House Speaker Martin Romualdez. Pero siring pa man han sumala kan Defense Counsel Mark Vinluan, waray may naipresentar nga ebidensya nga nagpapakita nga nagkuha na hi Duterte hin mamamatay. Lagad ito, ano? Siring pa man niya, an mga pahayag han Bise Presidente kinahanglan nga panghinanuon gad ha bug-os nga konteksto, ha? An bug-os mismo. Nga amo ngani ini mga gindidebatehan la kay baga hilabaay. Diin naghihingyap la hiya nga mapanalipdan adto niya pamilya tungod han iya ginsiring nga surveillance ngan security concern. Ada kay ginpresentar liwat han depensa an pipira nga bahin hadton video dida hadton online press briefing, diin makikita adton emosyonal nga kahimtang hadton anay Chief of Staff ni Sara nga hi Zuleika Lopez, nga sumala ha depensa amo ini an usa han nakaaghat han kontrobersyal nga pamahayag. Igin-question liwat han depensa an imbestigasyon han NBI matapos ini umako hi Kalilong nga waray personal nga reklamo, waray man kuno personal nga reklamo tikang kanda Pangulo Ferdinand Marcos Jr., an First Lady Liza Araneta Marcos, ngan ni dati Speaker Martin Romualdez. Ngan siring pa an imbestigasyon in ginhimo la kuno ini nga motu proprio. Ha luyo hini, ada kay nagpapabilin gihapon nga natapod iton House prosecution han ira kaso. Ha? Sumala pa kan prosecution adviser Robert Ace Barbers, ada kay waray kuno adto makapaluya han depensa han an testimonya ni Kalilong, bisan kon baga maiha nga ginbuhat adton cross-examination. Pastilan nga pagtaga-impeachment, ha? Natahuban lugod hini balita an mga anomalya, ano, ha? An grabe nga pangurakot, pangkorupsyon, ha? Anyway, ada kay nahibaroan naton nga an Senate Impeachment Court nagserbi na hin subpoena ngada kan Zuleika, Attorney Zuleika Lopez. Ginserbihan han Senate Impeachment Court hin subpoena ad testificandum hi Zuleika Lopez, an Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte, agod magtestigo ha nagkakaurusa nga impeachment trial. Base han subpoena nga iginhangyo han House Prosecution Panel, iginmando ngada kan Lopez nga umatender ha Senado yana nga Hulyo 13 ngan 14, alas 2 hiton kulop. Basi makaghatag ini han iya testimonya nga may paghisumpay han ira gin-iimbestigaran yana nga baga assassination plot kontra kan Pangulo Bongbong Marcos Jr., an First Lady Liza Araneta Marcos, ngan aton House Speaker Martin Romualdez. Sumala kan Senate Impeachment Court spokesperson Reginald Tungol, opisyal na nga naiserbi ngan nakarawat na dida han buhatan han Vice President an subpoena. Dida ini han ala 1:10 han kulop yana la nga Huwebes, ha? Mahinumduman nga hi Lopez amo an anay Chief of Staff ni Duterte nga nag-angkon ini hadton Nobyembre 2024 nga may mga pagbanta kontra han iya kinabuhi. Samtang nga detenado hiya tungod hadton contempt order han House Committee on Good Government and Public Accountability. Ada kay ginlalaoman nga an iya testimonya, mahihimo ini nga magin importante ngan bangin padayon ini nga impeachment proceedings kan Vice President Sara Duterte. Ay, still. Amo ini, kitaon ta na la ini kun ano gud an mga gagawsan hini, ano, ha? Ngadi naman kita, uy, may-ada ngay-an baga binmuto nga bulkan, ha? Wow. An bulkan Mount Kanlaon. Sanglit nagkaada kita yana hin ashfall advisory. May-ada ashfall advisory matapos la ini bumuto an Bulkan Kanlaon. Nagpagawas dayon hin ashfall advisory an Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office didto han Talibon, Bohol. Kasunod ini han moderately explosive eruption han Bulkan Kanlaon. Ada ini Bohol, ada kay harani na Cebu, ha? Yana la ini nga adlaw, kanina. Sumala han advisory, gin-aaghat an mga mulupyo dida nga ada, dida na hira sakob hiton ira mga panimalay, ha? Ngan posible, kon baga mahimo, ada kay magbangot anay, magsul-ot hadton mga N95 nga mga face mask. Kon baga magawas hira. Kay siyempre, an ashfall, mahihinggop, ada kay kuan ito, baga makakaapektar hiton, maayo ito makaapektar hiton imo baga, di ba? So, baga ginasasagdonan an mga taga didto ha Bohol nga magsul-ot anay hin mga face mask, labi na an N95. Kon waray N95, ada gumamit hin duha nga ordinaryo nga face mask, dudublehon ini. O limpyo ngan hulos nga panapton, pwede gihapon para matabunan la adton ira irong ngan hiton baba. Ginkukonsiderar liwat nga importante an pagsul-ot hin mga tinatawag nga protective goggles. Basi maapektaran, basi maprotektaran liwat an mga mata tikang hini nga mga volcanic ash, ha? Ginsasagdonan naman an publiko nga ada kay sirahan na an ira mga bintana ngan mga portahan, tahuban an ira mga pagkaon ngan an mga irimnon nga tubig basi malikayan an tinatawag nga contamination. Ngan malikyan liwat an diri unta mga importante nga pagbiyahe, ada kay ayaw anay kamo hito, ha? Ada didto ini ha Bohol, ha? Diri dinhi ha aton. An mga motorista gin-aaghat nga magmaneho hin mahinay, ngan may pirmi mag-iikmat dida hiton ira pagmaneho. Kinumpirma naman han Department of Science and Technology, Philippine Institute of Volcanology and Seismology, kon PHIVOLCS, nga an Bulkan Kanlaon nagpabilin ha Alert Level 2. Ngan nagpapasabot ini hin padayon pa gihapon nga paggios, ha? Ginpapahinumdom, labi na an mga kabataan, an mga senior citizen, nga sugad man hadton mga nagbuburod, ha? Ngan may mga sakit ha baga, nga likyan anay iton exposure ngada hini nga mga volcanic ash. Tungod nga posible ini maghatag hin peligro ngada hiton iyo mga panlawas, ha? So, nagpapahimangno liwat an mga awtoridad nga posible magka-eksperyensya hin volcanic haze o kon ashfall dida liwat han pipira nga lugar didto ha Cebu, ha? Kon makadto ka Cebu, ada pagsul-ot la anay face mask, ha? Sanglit gin-aaghat an ngatanan nga padayon nga magsubaybay hiton mga advisory nga ginhahatag hiton PHIVOLCS, PAGASA, ngan hadton nira tagsa-tagsa nga LGU, ngan diri kay magpasarang hin diri mga beripikado liwat nga mga impormasyon. Kay amo liwat ini iton baga urog liwat nga nahitatabo. Na mga sugad ngani ini, purbida. Hin kadamo liwat iton nasarang dayon nga mga fake news. Amo gud ini pagtaga social media balita, ano, di kita nasabot kon hain dinhi iton ungod, ngan hain dinhi iton waso, pastilan. Ay, naku, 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 naku. Anyway, 17 minutos na an nakalipas han alas 6. Ada kay mabalhin liwat kita. Amo adto an aton mga notisya nga nasagap dinhi han aton Kaboses Leyte, Boses han Katawhan. Ngan makadi naman kita hiton panhunahuna kabahin hini nga aton pagtagakuryente dinhi ha Region 8, hini nga aton energy, ha, nga gingagamit dinhi ha Region 8, ada natural. Kataliwan gihapon hini nga mga patalastas. Kuya Kim po, para sa pinakamamahal naming hog raisers na patuloy na lumalaban sa hirap o ginhawa man, ito ang pinakatulong namin sa inyo. Ang dating Pigrolac, pinaka-Pigrolac na. May Pigrolac Nutrition, pinaghusay ng world-class experts. From Mama Pro, pinaka-productive ang inahin, to Early Wean, pinakamagandang simula para sa mga biik, to Pigrolac, pinakamatimbang versus previous formulations. Mula inahin hanggang bentahin, Pigro lamang ka sa pinaka-Pigrolac versus previous formulations. Mula sa Pigrolac Hog Feeds. Available ha mga branches hit Pacifica Agrivet Supplies ngan ha iba pa nga mga poultry and agrivet supplies dinhi ha Leyte. Walk it out, Chinese delight. Every single day feels so right. From the heart straight to your soul. This is where the good times roll. Enjoy breakfast daily from 7:30 to 9:30 a.m., plus dim sum promo every day from 2 to 5 p.m. They also offer catering, food packages, and even panto or customized dishes, including Filipino favorites made just the way you want them. Walk Eat Out Chinese Restaurant is at Gaisano Capitol Real Mall, Real Street, Tacloban City, in front of the Santo Niño Shrine. Contact 0968-898-8472. Open daily from 7:30 a.m. to 9 p.m. May gumagapang? May lumilipad? Hoy! Stop right there! Stop right there! Kung sawa ka na sa lamok, langgam, ipis, anay, at daga na feeling nila bahay nila yan, say goodbye to pests! Dahil nandyan ang CTX Pest Control Services. Kami ang bahala sa mosquitoes, ants, cockroaches, termites, rodents. Professional, maingat, effective. Hindi basta spray. Solution talaga. Huwag hayaang ang pests ang maghari sa bahay o negosyo mo. Take control now at gawing pest-free ang space mo. Tumawag na sa 0970-061-2276 para sa inquiries. Matatagpuan sa Barangay 96, Calalipawan, Tacloban City. CTX Pest Control Services, your trusted pest control partner. Tumawag na sa 0970-061-2276 para sa inquiries. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Swabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Tara na, pasyada ha Agaron. Marasa nga food trip, didi kita pangaon. Ganado ka permi. Pasyada na didi para mo matilawan. Gumod pati imo kasangkayan. Mga snack a la carte, pati gihap unli rice. Matitilawan na eksakto nga price. Ha karasa nga katimplahan nira unli sabaw. Sulit ha budget, ikay mapapa-wow. Ha ira mga gimmick na patok na patok. Labi na kon ma-try mo an ira putok batok. Tara na, pasyada ha Agaron. Barato nga pagkaon, malaom-laom. Ganado ka permi. Tara na. Food tripan nga barato, sulit ngan ganado. Tara ha Agaron. Unli rice, unli sabaw, unli gravy for as low as 55 pesos only. Open daily. Located at P. Burgos Street, Tacloban City, with branches in Tacloban City and towns in Leyte. For more info, check their official Facebook page, Agaron. Ha Agaron, ganado ka pirmi. San Mig Light, so bright with my friends. Show off my light in the club or in the sun. San Mig Light, let's have fun. Da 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 da. Show your light, your San Mig Light, anytime, anywhere. Light dito, light doon. San Mig Light. Show your light, gaan ang light, life less worries kasi low calorie. Light dito, light doon. San Mig Light. I keep coming back to the Light Life. Get into the Light Life, San Mig Light. Drink responsibly. Itong pasalubong ng bayan, iba't ibang pagpipilian. Hinihintay ng buong pamilya, ang paborito ng buong bansa. Basta uwian na, huwag kalimutan na mag-Dunkin', Dunkin' Buy. Pagka-uwian na, siguraduhin na Dunkin' ang dala. Mga kuya ug mga ate, an kalibungan amo an aton balay. Ig-ataman naton ini. Likayi an illegal logging, dynamite fishing, ngan paglabog hin mga basura ha mga salog ngan dagat. Pagburublig kita pagproteher han aton palibot para han kabubuwason han aton mga kabataan. Pahinumdom tikang han iyo kuya, Bob Abellanosa, yours in public service. An aton oras, mga kaboses, mga kapatid, may-ada na kita 24 minutos nga nakalabay han alas 6. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Okay. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. May-ada ko pakiana ha imo, kapatid, kuya, ug ate. Kon tikang ha aton iton, siring pa, iton enerhiya nga ginkukuha tikang dinhi ha aton rehiyon. Kay ano nga diri hi kita iton siyahan nga nakakatakamtam hiton benepisyo hini? Di ba? Asya init malaman, ha? Pastilan. Agoy, mga kapatid, mga kuya, ug mga ate, mga kapuso, mga kaboses. May usa nga pakiana nga bangin damo na ha aton hini dinhi, amo ito nagpipinanmalandong. Amo, ano ini? Ini amo nga kon an Tongonan Geothermal Power Plant aanhi mismo dinhi ha Leyte. Kay ano nga an Eastern Visayas o an Region 8, pirmi man la gihapon nagaantos hin mahal nga kuryente? An malabad pa ngani hini, usahay, maupay na la ngani kay baga talagsa la kita mag-brownout, kay mag-upay man it mga kooperatiba, ha? Pero usahay, ada kay kinukulang pa ngani gud kita hiton supply. Ay, nako, pastilan, ha? Ada kay ini nga aton yana baga ginpapanhunahuna. Iginbase ta ini hin report, makikita man niyo ini. Ini nga report iginpublikar han Radyo Mindanao Network Tacloban, RMN, ha? We would like to acknowledge ini nga aton kausa ha media. Ira ini ginpublikar han RMN Tacloban, diin ginhingadayan dinhi an pahayag hini nga tinatawag nga Free Corps 8 o kon Federation of Rural Electric Cooperatives in Region 8, dinhi ha Sinirangan Visayas ini. Ug iton hinsasakupan hini, Amo an LEYECO 2, LEYECO 3, LEYECO 4, LEYECO 5, an BILECO, SULECO, NORELCO, SAMELCO 1, SAMELCO 2, ngan han ESAMELCO, pati na gihapon dinhi an NORSAMELCO. Nga daw waray umapi, siring pa han FREECOR, nga waray kuno umapi ha competitive selection process o kon CSP, an ini nga Tongonan Geothermal Power Plant nga anhi ini ha aton dapit, para unta makag-supply hin kuryente dinhi ha Region 8. Pastilan, ano. Sanglit an masunod naton nga mga punto amo an, siring pa man, usa nga pamalandong ngan paghisgot han mas haluag nga isyu han public policy. So, amo adto, nakita pa la niyo an post nga iginbutang han RMN Tacloban. Ha? Ada kay ini nga aton yana ginpapanhunahuna. Ada kay diri ini pag-akusar hin bisan hin-o. Sumala hadto nga report, waray umapi ha bidding an Tongonan Geothermal, ngan tungod hini ada kay diri hira makakaghatag hin supply nganhi ha, siring pa, nganhi ha Eastern Visayas. Natural kay diri man hira api. Ada kay siring pa man, mas ginpili daw kuno hini nira nga an mga tagdumara da han Tongonan, ha? Mas ginpili daw kuno nira nga ibaligya aton ira enerhiya ngadto hin iba nga rehiyon. Diin mas hitaas an presyo nga ira pagbaligya, ha? Ngan natural, mas dako an potensyal hini nira nga kita. Wow, ha? Makalilisan. Ada kon amo man ini an kamutangan, kon amo man ini, if this is the situation, may usa naton dinhi nga importante nga pakiana. An aton pakiana, maaram ka kon ano? Ano an dapat unahon? An mas dako nga ganansya o an komunidad nga diin aada mismo kinukuha o ginpo-produce an enerhiya? Pastilan. Makuri ini sabton hiton kadam-an. Kay sugad ini, amo man gud ini yana it kamutangan. An enerhiya tikang ha aton rehiyon. Pero, wow naman, iba an syahan nga nakakagpahimulos. Hay nako, og kita, nabayad man kita, kita nagbabayad gihapon hin mahal nga kuryente ngada yana. Ada, ano natatabo? So yana, kon diin mismo aada unta an geothermal power source, ikaw pa an pirmi nagtitipid tungod hini nga kamahal han aton electric bill. Natural la nga mapakiana an katawhan. Kay, siring pa man, an Tongonan Geothermal aada man ha aton rehiyon. An tuna, an aton tuna an ginagamit. An aton natural resources. An aton komunidad. Pero kon an kadam-an han benepisyo nahingangadto ha iba nga lugar, samtang kita an nagpapadayon pagbayad hin mahal nga kuryente, ha, Diri ba may-ada kita katungod magpakiana? Ngan karuyag ko la ini klarohon, mga kuya ug mga ate, mga kapatid, kaboses. Karuyag ko la ini klarohon nga this commentary, ini nga aton panhunahuna, diri ini kay pagkontra hiton Tongonan geothermal, ha? Diri liwat ini kay pagkontra hiton pribado nga negosyo. Kay normal la ini nga an pribado nga kompanya, da kay naghihingyap gad liwat ito hin baga maurupay nga kita ukon ganansya. Pero an mas dako nga pakiana amo man gud ini. May obligasyon ba an, siring pa, aton energy policies nga siguruhon nga an region o region nga nananagbalay, nagho-host hiton power source, amo gad liwat unta iton siyahan nga makakabenepisyo? May-ada ba hini? Kay we know for a fact that electricity, diri ini ordinaryo nga baligya. Basic necessity ini. Pareho la ini hiton tubig. Pareho han pagkaon. Pareho hiton edukasyon. Pareho hiton health care. You know what? Ada kay, siring pa, kun waray kuryente, ada kay ukurian, nahuhunong an negosyo. Nadudugangan an gastos han pamilya. Ada apektado iton mga ospital, an mga eskwelahan, ngan an mga panginabuhi. Ngan kon tinuod man an ginsisiring hini nga free core Region 8, nga posible unta nga mas barato an presyo kon Tongonan pa an nagsusuplay hin kuryente dinhi ha aton dapit ha Region 8, ada kay diri ba ini angay naton paghisgutan hin seryoso han Department of Energy, han Energy Regulatory Commission ukon ERC, ngan hiton aton national government? Kay, you know, this is not a simple issue of what we call bidding. This is now an issue of public interest. Well, an usa pa nga pakiana hini dinhi. Paano kita matatawag nga energy producing region kon hi kita mismo diri nakakatagamtam han benepisyo han enerhiya nga aton ginproproduce? Ano daw la? Ano an pulos? Ha? Nga may geothermal source kita. Kon an resulta hini, ada kay mas mahal gihapon hiton aton electric bill, ha? Hiton aton ordinaryo nga katawhan dinhi ha Region 8. Well, probably it's about time nga diri la presyo an aton paghisgutan. Bangin kinahanglan na naton paghingadayan liwat kon ano gud an angay. Kay siring pa, if the energy comes from our own place, natikang hiton aton tuna mismo, diri ba angay la nga iton katawhan liwat ha Eastern Visayas, amo iton siyahan unta nga makakabenepisyo hini? Ada kay bangin kinahanglan na naton ini pakiana. Kon an merkado la ba iton dapat magdesisyon o kon may obligasyon ba liwat an gobyerno nga protektahan an interes han mga rehiyon nga nagproprodusir hin enerhiya. Kay, you know, diri la kita kay supplier. Mga consumers gihapon kita. Ngan, nabayad gihapon kita. Labaw han ngatanan, Mga Pilipino liwat kita. Ay, nako. Sanglit. Ada kay ini nga issue nga aton giningada. Diri ini kay pagbasol hin hin-o la. Ha? O pagbasol hin someone. Diri liwat ini issue hin pag-atake. This is a call. Usa ini nga panawagan para hin mas maupay nga energy policy. Kay iton pakiana yana, diri la nga hain ba iton mas dako an kita. Kundi iton dapat nga pakiana kun diin ginproprodusir an enerhiya. Diri ba dida liwat dapat unta amo an una nga makakabenepisyo? Kay kun an kusog natikang hiton aton mga kabugkiran, an enerhiya natikang hiton aton mismo kalugaringon tuna, an geothermal natikang ha Eastern Visayas. Wow! Diri ba makatadungan la nga an Eastern Visayas liwat an, siring pa, siyahan nga makakatagamtam, siyahan nga makakagpulos hiton kaupayan hini? Ada kay an mga pakiana nga sugad hini. Well, this is not to blame anybody. Diri ini para liwat magtudlok hin sala. Ha? Kundi para ini mag-aghat hin mas maupay nga mga palisiya nga an interes hiton katawhan amo iton siyahan unta nga priority. Kay, you know, usahay, an pinakaimportante nga pakiana, diri nga pira an ginbaligya. Kundi hin-o an siyahan nga angay makabenepisyo. Ada kay siring pa man, amo ini iton akon masisiring yana nga hunahunaa daw. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Problema sa pera pang-eskwela, negosyo o pang-medisina, huwag nang mag-alala. Quartz Lending Company Incorporated ang bahala, maaasahan sa oras ng pangangailangan. Quartz Lending, your trusted neighborhood lender. Business registration compliance. We are BIR registered with SEC Company Registration Number 20210800228054-00. Certificate of Authority Number L-21-00048-21. Advisory: borrower should study the terms and conditions in the disclosure statement before proceeding with the loan transaction. Bart's Lending, your trusted neighborhood lender. Quartz Lending Company Incorporated at Phase 1 VNG Subdivision, Tacloban City. Contact 0945-250-5980 or visit the Facebook page, Quartz Lending. Mga kuya ug mga ate, an maupay nga panlawas, importante kaupay. Pag-ataman an imo panlawas ipinaagi hin husto nga pagkaon, igo nga ehersisyo, ngan regular nga pagpadoktor. Pag-ataman an imo kalugaringon, kay importante ka. Pahinumdom tikang han iyo kuya, Bob Abellanosa, yours in public service, nga nagsisiring, "Stay healthy, Tacloban." Alright, mga kaboses, ada kay mag-aano man kita. Inabot na liwat an aton oras ha pagtapos hini nga programa, Kaboses Leyte, Kaboses han Katawhan. Ada kay, uy, adi nga ini baga, uy, duna tay pangustahon diri na, Jesus Maria Josep, ah. Ano ho, basa nahulog la niya cellphone, pagkita tan baga. Duna tay pangumustahon diri, dunay nagapaminaw nato nga mga taga Ormoc, ha? Pangunahan nila Rolando Liana Aborita. Yan, ha? Mayong gabii kanimo diha, Rolando Liana Aborita. Yan, ha? Ang atong mga taga Ormoc diha nga pirmi nagapaminaw sa atong programa Kaboses Leyte, Boses sa Katawhan. Ang atong mga higala diha sa Kananga, Albuera, sa Isabel, sa Baybay City. Mayong gabii nganha kang Attorney Junjun Kayunda. Uy, mayong gabii kanimo diha, boss. Aw, sa gwapong mayor diha, si Mayor Boying Cary. Ug siyempre, sa atong mga taga Ormoc, ha? Ang atong gwapo gihapon diha nga administrador, si Vince Emnas. Ug ang iyang mayor sa niya gwapa, si Madam Lucy Torres Gomez. Alright. Ug siyempre, diri sad sa Tacloban ang atong gwapong mayor, Mayor Alfred Romualdez. Ug ang atong mga higala, atong mga kasangkayan, mga tigpamati ha aton, the City Government of Tacloban. Ngan siyempre, labi na gud aton mga taga Provincial Government of Leyte. Yan, ha? Maupay nga gabii ha iyo ngatanan. Ngan siring pa naton mga mayors dinhi ha First District of Leyte, Provincial District, Palo, Tanauan, Tolosa, Santa Fe, Alang-alang, San Miguel, Babatngon, ha? Yan, Congressional District ngani, natural, lakip an Tacloban City. Maupay nga gabii ha iyo ngatanan. Yan an aton mga opisyales, uy, adi gihapon ni aton papangamustahon. Iya, Ibarra Mariano. Bay, mayong maupay nga gabii ha imo dida, ha? Maupay nga pagkita ngan pagpamati, ha? Aton mga taga Batch 73 han Divine Word University. Yun, ha? Maupay nga gabii ha iyo dinhi ha syudad han Tacloban, ngan pati gihapon an mga nagkita ha aton didto ha Southern California, ha Los Angeles. Ayan, maupay nga gabii ha iyo ngatanan. An aton ginpapasalamatan an mga taga Provincial Government of Leyte nga ginpapangundahan an aton Governor, Governor Carlos Jericho Icot Petilla. Yan. Maupay nga gabii ha imo dida, Gob. An aton dida mga department heads sa Province of Leyte. Uy, an aton niyan mga taga Burauen District Hospital, maupay nga gabii ha iyo dida, ha? Yan, ngada kan Madam Nemia ngan hi Madam Gloria. Ngan siyempre ngada kan Doc Hospicio Salvatierra, aton hepe han hospital. Yan, maupay nga gab-i ha imo. Alright. Ngan bueno, mga kaboses, mga kuya ug ate, mga kapatid, dinhi ta la anay tapuson an aton Kaboses Leyte nga programa, Boses han Katawhan. Ngan natural, ini gihapon an iyo kuya, Bob Abellanosa. Yours in public service. As usual, I would like to say, stay healthy, keep safe, and of course, God bless us all. Bye-bye. See you tomorrow. Yeah. Turn it up. Be 107.9 FM. Let's go. Let's go. Wake up to the rhythm. Start your day right. Bringing you the stories and the songs you like. From the morning sunshine to the evening glow, we're always by your side everywhere you go. Good vibes, good music all day long. Keeping you smiling, keeping you strong. Be 107.9 FM, the beat of the city. Once again, music and information. Your favorite destination. Be 107.9 FM. Tune in and sing along. My friend, your music, your information. Your number one station. The latest updates, the hottest new hits. Fun conversations and unforgettable moments. Every day we're here making memories with you. The station you can count on, trusted through and through.